Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsawrhaqzaq-anr nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqjox-aer yatanq-eu ta, aqjox-aer yatanq gar aer ta laer dzawgeuf ma. Heugar oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu jeq-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqyawf-anr nuigaq keuv-awr uqduq tanq-eu gar geufmawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuima-anr nae jaceuq gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui noeqcaev-eu jeq jav-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, aqyawf nuima tsaqni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 9, yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeufni laejae laejae-aer daefghae luf-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Yawdaef daef-eu tsawrhaq yawqha gharduq yawqha maqpar daef-aer, aqdui gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq ghaq-euq gharduq daefni, aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq kamq shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, heulof-aer mae. Tiq tiqjeq-aq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf kur-eu gar of toq-awr, aqyawf khaer-eu lof-aer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq naeq-aer khawf cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr nuigaq keuv-awr uqduq tanq-eu gar geufmawf-eu mae. Tiq, Sanqpaq Yeqsur-anr nuigaq keuv-eu nuima ya'anr-eu mae. Nyiq, tiqjeq taef-aer loq-eu mae. Smr, Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu-aq, huiqdzaeq-eu uqdzan pyeuf-eu mae. Oeq, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq dawq ghofdov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 38, 42, yawhuiq 10 yawnyir 38, 42-anr hawsher. Yeqsur khawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq maeqhu paw leluf ngae, pu tiq pu-anr urler ngae, Yeqsur khawr-eu zaqlanr deuq-anr Maqta laer myanr-eu zaqmiqzaq tiq ghaq, aqyawfmaf-anr aqyawf-euq nymr-anr khar-anr-euq mae. Maqli laer myanr-eu aqyawf-euq aqnyir tiq ghaq khawf jawr-eu mae. Maqli-aq, Yeqsur larkeuv nar, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuir taq-awr, Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq gar narhaq luf mae. Aerkhawf, Maqta-aq, dzaqdzaq dawrdawr lavsav luf-eu taeq gha luf-eu baqdanae, nuima maqsar-aer, Yeqsur jawrgar ir-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer byaerdzae-awr, dzaqdzaq dawrdawr bi lavsav laf-eu gar, nawr tiqjeq maqaer te lor. Ngaq-anr caw mrnaeq ir-awq laer tiqpov aernaeq-iq sher laer, Maqta Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq taeq gha-awr khanqlanr luf nga. Aerkhawf, Maqli nae tsergeuf-eu jeq tsaq duidui mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqlu dov geuf nya-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, aqnyaf maernmr tiq ghaq tiqjeq sharnoeq-eu maqdur-a. Maqli tiqjeq noeq-awr, Maqta tiqjeq noeq-eu mae. Maqta nae noeq-eu-aq, yawqha-euq nymr-anr daqyan lar-euq mirnae, jar yawkuir kuir laer jan-awr bidzaq le laer noeq-awr, dzaqdzaq dawrdawr lavsav-eu suqsaq luf-eu mae. Aerkhawf, Maqli nae noeq-eu-aq, jar lavsav dzaq-eu gar mr-eu aryamq-aq, jav ganq mae. Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqgar narkhaq-eu aryamq-aq, yawqjawr navluf aqdui-anr maqof-a laer noeq-awr, tiqjeq maqsar noeqni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqgar narhaq-eu aryamq birtaq-euq mae. Maqta nae noeq-eu khawf tsaq taef-a. Aerkhawf, aqyawf jeq aqyawf-euq gharduq aryamq maqbir ni suqsaq-euq maqtsaq-a. Maqli nae noeq-eu jeq tsaqdzaeq mae. Aqdui Kalizaq aqsurghaq maqkaq, Maqli lof-aer saqlaq saqma deuq maeqnaeq gar narhaq-eu aryamq bir-eu tsaq mae. Mr-eu shar-eu jeq, dzaq-eu dawr-eu lavsav-eu jeq aryamq-aq jav ganq mae. Aqdui Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu-aq, daefzir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer, Yeqsur naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq dawq ghofdov-eu mae. Maqta Yeqsur lar ngae yawmuiq-aer khageuf gar dur-eu khawf, aqyawf nuima lafkhoer gar mr-eu taef-awr suqsaq ler-eu baqdanae, aqyawf-euq aqnyir-anr maqaer ni, Sanqpaq Yeqsur-anr, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer byaerdzae-awr, dzaqdzaq dawrdawr bi lavsav laf-eu gar nawr tiqjeq maqaer te lor laer paraer-eu mae. Teugar durni, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq teu-anr dur mae. Kali-anr jan baebae lar ngae, ghaq yaw-anr-awr yawzeu baw-eu mae. Aerkhawf, arkhof arlav myanlar ngae, jan ghaq baq-ir-awr yawzeu maqbaw, yawdaef daef-eu, yawluf yawlaf-aer pyeuf-eu mae. Arsaq saqlar ngae, kakhof-eu jeq maqya nya-aer, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr nae maqdzeur-ir nya-aer yapuq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq tiv tiqjeq-aq, dawq ghofdov-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, baoq artiv-anr maqsiq nya-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, Sanqpaq mae. Baoq artiv aqgeu tiv-anr jawr-eu nga. Huiqdui gordui dui-eu baoq huiq-eu artiv-anr jawr-eu mae. Aerkhawf, Maqta Sanqpaq Yeqsur-anr, Sanqpaq-or, nawq-anr tiqjeq-iq maqnoeq nya lor laer yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghawqshaq-aer ghae-eu nuima anr-eu mae. Ngaq-euq aqnyir-aq, dzaqdzaq dawrdawr ghawqmya jeq ngaq-anr taef-aer bi lavsav laf-eu nga laer, ngaq-anr cawba ir-awq laer, aqyawf-anr khaerser laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr khaercoer-eu baoq artiv aqgeu tiv-anr jawr-eu nga laer maqshar noeq-aer, yawzeu maqbaw-aer khaercoer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, cawqcawq gar maqtaqhuiq-aer, myawq-anr taqhuiq-eu mae. Myawq-anr gaq-eu baqdanae cawqdeuq-anr byaercoer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, nuima tiqkhaeq muiq-awr tiqkhaeq doer-eu mae. Maqta aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr yawmuiq-aer khav-euq khawf, yaeqbawq-aer aer gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq ghawqmyani Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar dur khawf jaqmyawf pyeuf nya mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 22, 23, yawhuiq 7 yawnyir 22, 23-anr hawsher. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr Miqyaer-euq dawq maeq-eu maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-eu lafkhoer naef deuq-anr khawf taedov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawf mr-euq maqngeur-a lor laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq aer taef-a. Khoerngae ngar nawmaf-anr maqsiq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq-or, ngar maqmawr gar irbyov-awq laer, ngar aqyawfmaf-anr aernaeq ma laer aer-eu mae. Jarlif heudeuq-anr khawf ngae, byacaevni mawrlar-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kurkur-aer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar dur khawf, maeqboeq taef-aer cawq-eu mirnae, nuima lafkhoer keuvni gaq-eu lafkhoer maqcawq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Miqyaer-aq, maeqboeq-anr maqhaw-a. Nuima-anr haw-awr siqnya-eu mae. Maeqboeq-aq, Miqyaer dawqpae taeqni jawrgar dur khawf, nuima-aq, Miqyaer naeq-aer ghawqmanrni kaq gar jawr-eu mae. Miqyaer-aq, maeqboeq-anr nae maqngeur, nuima-anr nae jaceuq gar geufmawf-eu mae. Aqjeq janr khawf, nuima keuv-awr laejae-awr nae mr gar Miqyaer geufmawf mae. Nuima keuv-awr laejae-awr uqduq tanq-awq. Maeqboeq taef-aer taqtanq-awq. Tiq tiqjeq-aq, yawkhav-aer laejae-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15, yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf nae mr-eu jeq ngar siqnya ma. Nawr-aq, yawcaef khawf maqngeur, yawlanr khawf maqngeur laer javluf mae. Yawcaef nar yawcaef, yawlanr nar yawlanr laer biduq lar-awq. Nawr-aq, yawcaef maqcaef, yawlanr maqlanr-aer, yawlmr lmr laer taef-aer ghae-eu mirnae, ngar ngaq-euq khaqmae lafkhoer nae nawq-anr maeqdzaeq ma laer aer-eu mae. Yawrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr, Saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya ni aqjox-aer yamr ta laer narhaq gar, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawrdawq khofdawq lafkhoer aqjox-aer aertaq ta. Nawr aqjox-aer guimawr teq laer narhaq ngae, khoerghaq aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer boftaq-awr, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer boftaq-euq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Nawr aerkhof-eu tsaq mae. Nawr khawf khoerlof-aer mr-ir-awq. Khoerlof-aer mr nar, Nawr mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq tsawrhaq dawqtawv car-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq yawqnan yawqnavluf jawrgaq naeq yawq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu garkawv tsawrjeuq dawqtawvluf-anr jawrgaq naeq-awr, aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq tsawrhaq dawqtawvluf-anr jamaeq yawq. Sanqpaq Miqyaer huiqgar manrgar jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer dawqtawvluf navmaqtser yawf-anr taqhuiq naeq-eu tsaq mae. Aqcawq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr taef mae. Aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, mq baebae-euq mqsanr ghaq pyeuf-eu mae. Huiq-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf aqyawf-euq dawqpae tiqjawq jav-awr, aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma baoq laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer baoq-anr dawqtawvluf tur-awr jaceuq yawq. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq yawq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui gar jaceuq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nuinoeq nuidur nuilov dawqtawvluf, nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 56 yawnyir 7, yawhuiq 56 yawnyir 7 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq muiq-eu shawr-eu gawqjawq-anr sheuqdav-awr, ngaq-euq guiqlanq sarnymr lafkhoer ngar aqyawfmaf-anr laqkhaq bicaer ma. Aqyawfmaf nae lawr-euq saer-euq jeq-anr ngar ngaq-euq lawrduq khoertav hageuf ma. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma heu-anr tsawrjeuq dawqtawvluf-eu uqduq tanqnymr laer myanr taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1 khawr 3, yawhuiq 19 yawnyir 1 khawr 3 lafkhoer aer-eu, mq khoertav tsawrhaq armaf mafma gur-eu tersar lof-aer gur-eu tersar-anr heulof-aer aer-eu gar ngar yagaq-eu ma laer ghaqkhaer Yorhaq aer-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Kakhof-eu jeq maqaer, yawshaef khanqsaer maqaer, baoq maqaer, Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf nae yarkhaq darnaeq-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Khaqmiq sheu-eu jeq-anr gaq-awr, mirtsaq tanqkhawr-anr lavjawf-eu huiq-eu mae maqlar khoerghaq-anr aqyawf yarkhaq darnaeq-eu mae. Aqyawf-euq zaqkhav deuq shir-euq poeq aqyawf lafpov povkhof-eu mae. Aqyawfmaf heulof-aer par gur-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-anr puiq-eu miqdzaq uqkhoeq mqmaq maqbyav yazir du-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Haleluya laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr jaceuq kar-eu laer aermawf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, dawqjawr mr-awq. Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq nae bae-awr, nawq-euq nuikhanr baqda barnae javluf jawrluf-eu baqdanae, yawshaef khanqsaer maqaer, taqhuiq taqmanr-eu jeq maqaer, baoq maqaer, nawr yageuf mae laer aer-eu mae. Khoernar, mq khoertav, mirtsaq khoertav khawr-eu, mir-ov khanq khawr-eu, iqmalavshav-anr khardaef kharjawr-eu jeq pyeuf-eu, boeqboeq luvluv lafkhoer khardaef kharjawr-eu deuq dawqtawvluf-eu tersar ngar yagaq-euq ma. Aqyawfmaf heulof-aer carluf-eu mae. Nuirmanq-anr nuir-eu ghaq khawr-eu, yawryaq-anr yawshaef khanqsaer khawr-eu, mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer aer-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer marmarni Miqyaer pyeuf-awr, maqshir nya-eu uqtaf, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae maqhawmawr nya-eu mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq mae. Teumirnae, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq khawr-eu, yawshaef khanqsaer mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 100 yawnyir 4, Yawhuiq 100 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer, aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer, aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr cardawq car-awr jaceuq naeq-awq. Miqyaer-euq dawqpae jivlar-awq. Miqyaer khawf, nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sarler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf aqyawf-anr kharpov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae de. Aerkhawf, uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-awr, ciqhuiq ciqmanr-eu jeq-aq, uqduq tanq-eu jeq mae. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer, nuima ghawqmanrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoer gaq jeq maqpar lar. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a. Miqyaer, ghoer gaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr sharpov luf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqya-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbif-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr bif mae. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga aerkhawf, Tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.